Чүгле Тес-Хем кожуунда эвес, а бүгү Тывада сураглыг чылгычы Василий Захаровтуң хеймер оглу Эрес адазын дөзеп салгаан арга-дуржулгалыг чылгычы. Шору чүве билир кылдыр өзе бергеш, миннип келиримге-ле, аът-хөл аразында чоруур, ачамдан чыда калбас, ону эдерер кижи чораан мен деп ол сактып чугаалаар. Ынчангаш чүгүрүк, чыраа база челер малдарны, ол ышкаш аарыг, сырыңгылай берген аъттарны чаңгыс көргеш-ле эскерип каар кижи болду. Ам силер болза чүгүрүк, чылгы малдың аразындан чүгүрүк маңнаар, челер, чыраа аъттарны канчаар ылгап билип алыр силер? Ийе, харын ам мунуп эдилеп тургаш-ла, чүгүрүк аът ам мунарга-ла илдең, чыраа аът база мунарга-ла илдең. Ынчангаштың ам маңнаар аъттарны колдуунда-ла бо чайгы үеде тергелээр, кышкы үеде боорга шанактаар, ырак черлерже мунар ындыг-ла болур-дур бис. Эдилеп мунар, эки ажылдадыр. Ооң ам кол сорулгазы кандыг болуп турар? Харын ам ол ам кол сорулгазы дээрге-ле ам ол дыханиези, ишти-баары, чаштырар аът ам үргүлчү база семис чорбас болза эки. Ынчангаштың даван-даяа база быжыг боор кылдыр бо тайга-таскылче, кандыг-даа черлерге база мунуп эдилеп, ынчангаш үргүлчү даң эдилелге турар. Ынчаар-ла эдилээш-тир бис. А мээң кара чажымдан тура көрүп чоруурумга база ындыг-ла ийик бо ачам сугларны. Ам түңнели кандыг болду ынчаш, канчаар? Түңнели ам бирээ-ийиге-ле келир ындыг боор чорду. Ам каяа чарыштырып турган силер, кажан, кандыг шаңналдыг черлер ээлеп турган силер? Мен ам бичии тургаш-ла, кара чажымдан тура-ла чүгүрүк аъттарны мунуп эгелээн мен, аргажок бичии тургаш-ла. Мунган аъдым-на мунарымга-ла эртер, мунарымга-ла эртер ындыг че. Ол аъттарымны ол ам бичии кижи ынчан көрүп чоруурумга ындыг чорду бо. Ачам сугларны, акым сугларны көөрүмге даң тергелеп, шанактап, даң ажылдадып турар боор. Ынчангаш ол чеже-даа маңгыр маңназа, хол-буду черле үрелип турбас боор даан. Дуу сиир капкан, дуу хан дүшкен деп чүве ындыг чүве турбас боор. Хол-будунга-даа быжыг боор. Сына берген деп чүве турбас. Ийе, ындыг, ийе. Ындыг-ла боор чорду харын. Ам кажааш деңге турда, чүгүрүк малдың чаар чамдык болза эскерип кааптар дээр, чаңгыс көргүзү. Кулун, кулунчак аъттарда чүгүрүк аъттар келир дээр. Чаар ылгап билир силер, кандыг чаар эскерип. Ийе, ам чүгүрүк аът ам ана боду-ла сону илдең турар. Ана бо малдан аңгыдың турар. Ынчалдыр кижи көрүптер боор чүве. Аарыг малды канчаар эскерип каап болур? Чаңгыс көргештиң эскерип болур бе? Аарыг малды кижи, ийе, эскериптер. Чылгы кыдыглап чоруур боор, бир болза чылгы соонга чоруур, бир болза караан көөрге-ле илдең турар. Караан көргеш-ле дораан билип каар кижи ону. Карактарын? Ийе, карактары-даа илдең. Ындыг боор чорду. Ам черлерге ам хөй чылгы аразындан кандыг аарыг мал аъттары үнүп кээп болур, чүзү аарыг болур чылгы малдың? Мыттап-даа болур-ла, харын ам өкпе-чүрээнге дегдип-даа болур-ла. Ам бо сөөлгү үелерде болза, бо хөй чылгылардан эскерип чоруурумга, чогум бистиң чылгы малдан-даа харын чаан аарывайн чораан, өске чылгыларны эскерип чоруурумга, ол ам та чүү деп аарыы че. Анаа-ла 2-3 хонук иштинде от-сиген-даа чивейн, ол-ла ынчап-ынчап-ла өлүп каар ындыг боор чорду. Кеш кажын тырттарга, аны эриктир яапкашкаш, сойлуп чеп кээр боор, ол ам та чүү деп, та Моолдан кээп турар чүве. Ол аарыгларны харын ам билдинмес болуп турар, ийе. Мал эмчилеринге оон-даа чугаалап, ону олардан арга-сүме айтырган чүве бар. Харын ам ол мал-мул эмчилеринче долгап чөлээр база чеде бээр бис-ле дээр, келбес боор, ооң соонда ам ындыг-ла боор чорду, оон ырадыр удурувус-даа чок боор, боттарывыс ынаар сөөрткеш-ле ырадып кааптар ындыг-ла боор чордувус. Чамдык таварылгада Шагаа байырлалында улустар болза, чамдык чылгычылар аът чарыштырар болуп турар, кыштың соогунда. Ийе. Ам улустар, чамдык улустар болза аңаа таарзына, чамдык улустар ажырбас дээр. Ам сырыңгылап, сырыңгылап, доңгая аарый бээп болур аът дээр, ам кандыг? Ол база чогум шын. Кыштың соогунда аът чарыштырар деп чүве чогум шын эвес чүве-дир ол. Чүге дээрге ам чүгүрүк аъдың маңнап оргаштың ол изиг-соок каккылажып база болур-даа, ам дыханиязы ажыттына бээр боор-ла болгай. Ынчангаштың, ийе, тыныжы ажыттына бээр, ынчангаш ам ол база шын эвес деп бодаар кижи чордум мен. Чылгы малдың ажылы хөй, эң чымыштыг деп санадыр. Аът ымыраа-сээк чок, эртенги сериинде оъттап алзын дээш, өртеп-баглааш, черниң черинге күзеттеп-даа хонар. Аал-коданның девискээринге чылгы мал шээр болгаш бода малдан эртежип олур. Даң бажында 5 шакта барып тургаш, сула каап бээр база суггарар, ооң соонда одарже үндүрер. Мен болза харын ам бо кыштың соогу дивейн, чайның изии дивейн, ам бо ындыг-ла кижи-дир мен, харын үргүлчү даң чанында чоруур. Часкаар суг үелерде, кулуннаар үелерде даң чанынга хонар кижи-дир мен. Ындыг-ла кижи-дир мен, харын. Ам чылгы мал ам база ындыг өске мал маңга бодаарга, ам кара даң бажында оттуп келгештиң, ындыг болур, ынчангаштың ам чылгычы кижи ам оон үндүрер, отказын үндүрер азы чемгерер дээштиң, азы ындыг болур дээр. Ийе, чылгы малдың ам чымыжы улуг болду ийин, харын ам. Шыдаар кижи-ле шыдаар, малдап ону ам. Шыдавас ам, шыдавас-ла. Мен ам каш шакта турар силер? Мен ам колдуунда-ла дүнеге киир олуруп-олуруп-ла, 3 шак кажып турда-ла туруп кээр ындыг кижи. 3 шак удуп аарың-биле чедер ындыг кижи. Чылгы мал ам кежээ дүне коданга орай эккээп каарга, даңгаар эртенге чедир коданга дүннээр-ле боор чүве, харын. Дүннеп-дүннеп-ле, даң хаяалап орда-ла ам одарже шимчеп үнүптер. Бодуң ам хар-назынын азыг-чижинден тодарадыр болгай ындыг. Ам, ийе, силер ам хоочун ындыг арга-дуржулгалыг чылгычы силер. Каш харлыг аъттың ол дижи каш болур, канчаар тодарадыр боор? Каш харлыг аъттың дижи дээрге ам ол соязындан-на көргүлептерге ам ону айтып бээр. Шүрлеңинде, дөртүүнде-ле, бештиинде-даа үнүп кээр, дөртүүнде-даа үнүп кээр, сояазы ындыг аъттар турар. Эртелеп-даа үнер, орайтап-даа үнер аъттар база турар бо чорда. Бо эскерип чоруурумга черле, бо чурттук бо бештиң, чылгы малдың азыг-дижин. Ам чүгүрүк маңнап эгелээр, чарышка киржип эгелээр аът ам каш харындан эгелей бээр, ындыг боор? Чүгүрүк малдар харындан, азыг-дижинден санаар. Бистер болза ам бо мында ам аъттарны ам 3 харлыындан эгелеп-ле, 2 харлыында эки ылап кылдыр мунушка өөредип алгаш-ла, 3 харлыында ам чарышче киирип эгелээр. Ам мында аъттарны болза, мында аъттарывысты болза ам богбазындан эгелээш-ле, өөредип мунгаш, богбазындан эгелээш-ле чарыштырып эгелээр ындыг улус бис. Чеже хире ындыг сула мал чемни херек болуп турар, бир кышты күректеринге? Бистиң мында мен ам санавас-даа кижи-дир мен. Анаа-ла чүзүннеп-ле чоруур. Кара чажымдан тура черле малды санавас кижи мен. Хой-даа, хойну-даа база малдап чораан мен. Черле санавас кижи мен. Анаа бо чүзүннеп-ле чоруур. Бистиң ам бо чылгының мында чартыы-дыр, ам мында черде болза эңдере. Хавыртып мал эңдерик. Ол ам чеже аскыр өөр чылгы азы канчаар, анаа чеже кылдыр канчаар чогап болур? Аскыр өөрлерлиг, ийе. Аскыр өөрлүг. Чеже боор анаа чеже? Бир аскыр өөрүнде ам шыдаар аскырдан хамааржыр боор. Ийе, харын ам орус аскыр болза база хөй өөр хавырып шыдавас боор. 20-60 шаа, 15-15 хире өөрлүг боор. Ам тыва аскыр болза 60, 70, 80-ин-даа хавырып алган чоруур-ла-дыр. Уксаазындан база хамааржыр. Уксаазындан база дыка хамааржыр ам. Черле тыва аскыр, ынчан эскерип чоруурумга, черле бо тыва аскырга чедер аскырлар черле чок херелиг деп бодаар кижи мен. Мен ам бичии чорааш-ла, дуу Агар ховузундан, ам бо үеде ындыг аъттар чок-тур. Богбаны, эмдик богбаны чылгы аразындан өөредип мунгаш, акым суглар айбылаптар, Самагалдайдан хлеб тараалап кел дээш айбылаптар. Агар ховузундан шаап киргеш, хлеб тараалап алгаш, Самагалдайга хонуп алгаш-ла, дедир шаап үне бээр ындыг кижи мен. Ам бо үеде болза хей-дир, ындыг аъттар чок-тур. Ол аразы ам чеже хире ындыг ол хемчээлди эртип турганнар ол каш хире? Ол болза ам база бар. 30 ажыг километр черлер-дир ол ам кээр баарда. Ынчаарга база ам чор черлер ол. Бо шупту ол азырап туруп чоруур чылгы малыңарга чеже хире ындыг кышты өттүр хүректеп аарыңга сула мал чеми херек болуп турар? Бистиң ам бо мында чылгы мал дээрге ам сула-сала, сиген, тоозун-даа, ындыг чүү-даа бербес кижи-дир мен. Боттары-ла анаа одарында-ла чоруур. Ындыг болуп турар. Ол ол ам дээштиң оон-биле чайын оъттап аар, Ийе. Кыжын оъттавас. Ийе. Ындыг азыраар, узураар деп ындыг аът мал-даа чок. Бистиң ам бо чылгы аразында боттары-ла ам чайын-ла ынчаар чоруур чылгы чүве бо. Дуржулгалыг чылгычының чугаазы-биле алырга, аъттарының дуйгуларын ол дагалавас, чүгле харын өй-шаанда хайгаарап тургаш, эртир өзе бербезин дээш таарып алыр. Ооң-биле чергелештир чүгүрүк малдарны соодуп баглаар чажыттарын база ажыдып чугаалап берди. Чаг-кежиин ам черле чылдың-на кезер бис. Ам дагалаар ындыг айтырыг кандыг, дагалап турар? Бистер ам дага деп чүве ажыглап билбес. Бистиң аъттар ам дага-даа тоовас аъттар чогум, черле ам булдуңу эки аъттар чүве бо харын. Дыргактары меге. Бо чер девискээр база хая-даш чок. Хая-даш чок болуп турар, ийе, чымчак черлер болуп турар. Бо хову база ындыг, ам бо чайлаг чер база ындыг болуп турар. Ынчангаштың белен болза дага деп чүве черле кадавас бис. Чүгле ам дуюун хайгаарап көр. Ийе, чаг-кежиин дуюун-на. Кезер. Ийе. Бо мында каш мунар аъттарывыс бар, ол аъттарывысты харын ам черле ындыг меге угаанныг аъттар деп бодаар кижи мен. Чортуп чорда ындыг кижиден мырыңай чүү-хөөнү, аң-меңни-даа болза, ол кайда ыракта чылгы киштээрге болза, тура дүшкеш, мээк бажын көдүргеш, ынаар дыңнаалап кайганы бээр. Ооң аайы-биле чортуп чеде бээрге, ында ол өөрү шынында турар боор. База ындыг-ла боор чорду харын. Мен ам ынчангаш ам бо аът малды база меге үнележик-тир мен. Чылгы мал ам угаан-шын санчак, кулак база кижиден ажыг деп бодаар кижи мен. Кижиниң эскербейн турар чүвезин бир дугаар аъды эскериптер боор дийин. Ындыг боор чүве, ийе, ийе, дыңнап кааптар. Караавының база көскү санчак боор. Кижиниң көрбээн чүвезин аът бир дугаар эскерип көрүп каар боор. Ындыг боор чорду. Эмдик аъттарның чаар өдүр чажыттары бар боор бе азы анаа-ла ол-ла хевээр ам чүвелерге чаңчыл ёзугаар шалбадап кааштың, оозундан туккаш, чавыдакка мунуп кааштың, чаар өөредип аар боор бе азы силерде бир тускай ындыг арга бар бе, кандыг? Бистер болза ам анаа-ла, ийе, бо ак черге, бо тайгага эвес, чүгле ынаар ховуже көже бергеш, ховуга черге-ле чылгы аразындан сыдыннааш-ла, ол-ла черге орбузун чүгү чуларлааш, чүген эш орбузун баскаш-ла, ындыг болгаш чоруптар, ындыг-ла болур-дур бис. Ам бир аскыр өөр болза, ам өске ындыг аскыр өөр чылгыларны база аңгылаар, өскелээр, аразындан база ынчаар ындыг таварылгалар бар бе? Бар, бар. Аскыр ам черле бодунуң өөрүн ам бербес боор. Аскырлар ынчангаш ам дуу-даа өөрлүг аскыр, бо-даа өөрлүг аскыр келгештиң, ыяап-ла таныжып чөлээр боор, ооң соонда ам бержир, додаалажыр ындыг боор чүве. Боттарының өөрүн ам кайызы-даа харамнанчыр боор-даа. Ындыг боор чорду харын. Ам тыва аскыр ол ам хайнак ындыг ол Сунгартан садып келген ол аскырларның ам база аразында кандыг боор, ындыг меследежип турар бе? Ындыг таварылгаларны база көрдүм, ийе. Ындыг таварылгаларны черле канчалдыр-даа тыва аскырга четпес боор чорду. Тыва аскырың содаалашкаш-даа, тыва аскырың дөмей-ле шыдап үнер. Ындыг боор чорду харын. Тыва аскыр ынчангаштың бодунуң өөрүнге база санчак боор. Өөрүн черле сакпаратпас. Үлү даң кыжын-даа, чайын-даа бөлүп алган чоруур боор. А хиреде бо бедик орус аскырларны көөрге, ындыг эвес боор-дур. Дуу мында ийи-үш, мында дөрт-беш быраңгылаштап чорууруңар чоруур боор-дур. Ындыг-ла боор чорду харын. Аът ам, мен ам чежезин-даа көрдүм, харын ам бир аът ам бир аңны чүдүрүп чорудуптар боор чүве. 2 харлыг дай аът-ла. Шүлең аът-ла бир аңны чүдүрүп чоруптар-ла боор чорду харын. Ол дээрге ам каш килограмм болду? Ол ам ынчалдыр болза, канчап-даа 100 ажыг килограмм-дыр ол. 150, 60 хире килограмм-дыр ол. Анаа чайлыг кырындан мунуп алгаш, чедип-ле кээр боор чүве. А, ол хире ындыг. Ийе, ол хире болуп турар. Ынчангаштың ам аътты ол дийин кара чажындан тура эдилеп мунар деп чүзү ол. Мен ам бо аъттарны кара чажындан тура бичии турда-ла ынчаан эдилеп мунар кижи-дир мен. Ынчангаш ооң соонда мунуп алгаш, каяа-даа четкеш кээр. Дуу аъдым турду, дуу чүүм канчап барды деп чүве чок. Дуу ол аъттар ынчаан эдилеп мунарга шыдамык боор. Ындыг-ла боор чорду. Ам чүвелерге анаа мунуп алгаштың бир чер бар дээш, чеже хире километрни эртип кааптар силер, кайы хире ырак черже четкеш силер? Чаа, харын ам бо черлерге болза хүнзедир чоргулаптар кижи-дир мен. Чылгы дилээштиң, бо сынга. Ынчалдыр чоруптар, ам ол болза ам 60-70 хире километрни эртип турар деп бодаар кижи мен. Дүрген база чордунмас бо тайгага. Ушкан-турган шупту ыяш-даш. Ынчангаш ам кожуун дуруур апаар. Ындыг ам ховуга болза харын ам ана маңы-биле ыкчаанда шапкаш, ылап каапкаш-ла кээр чүве. Кандыг уксаалыг аъттар бар? Тыва уксаалыг хөй кижи азы ындыг хайнак кандыгыл? Бистиң мында ам шагда ачамның малдап чораан ол чылгызының, ам бо бистиң ачамның бодунуң Челер сарыг аъттар деп ындыг аъттар турган. Ол аъттарның удуму дуу ол ам турар сарыг белер ол-дур. Ол белер артып каан ам. Ынчангаштың ол Челер сарыг аъттарның удумнарындан ам-даа Челер аът-даа чогум үнүп-ле турар-дыр. Ол ам кандыг, тыва уксаалыг? Тыва уксаалыг мал деп-ле шинчилээр улус база көргештиң. Ам-даа чогум хайнак-хуйнак-даа малдар база бар. Чүгүрүк аътты ам эртен эккээп баглаар, хүн үнмээнде-ле эккээп баглаар, хүн-биле деңге барып өртээр, чанынга хонар, дүжер, ам ындыг-ла боор. Оон ам эккелгеш эки сүүрүп аштап, шуптузун ам шинчилеп көөр. Хүнден хүнче, оон эртен баргаш-ла мыяан санаар база, каш мыяк бодуна каш, кайы хире оттапкан, ону ол оттаан черин мыяан санаарга-ла илдең турар. Мыяа көгүдеп турар болза-ла, ам хөлүн эрттир тодуп турар деп турар. Чарыштар чолушкулаарга болза ам өртээн, ам бот тааштырар апаар ону. Ындыг-ла боор чүве. Көжер-дүжерде, тайга-сынга аңнап-меңнээринге база чылгы малдың ажыы улуг. Аътты чайын тергелээр, кыжын шанактаар, ада-өгбелерниң шаандагы ёзу-чаңчылдарын ам-даа ажыглап чоруурун аныяк-даа бол, дуржулгалыг чылгычы база демдегледи. Көжер-дүжерде болза боксак-нек малды сүргеш чоруп, аътты бир андыяада тергелеп алган турар. Орукка бузаа-базаа, чаш-чуш бузаа-даа турар боор болгай, ындыг андыг чүведен аңаа хөлүн чүдүргеш-ле чоруп орар боор. Ынчан көжер-дүжерде болза көңгүс-түр бис. Тес-Хем кожуунда Куу-Оорга деп черде мал-маганын азырап өстүрүп чоруур Эрес Захаровтуң чылгызының аразында саар белер база бар. Оларның сүдүнден хымыс кылгаш, ону садып-саарары чылгычының келир үеде кол сорулгазы-ла ол. Хөй белерни саап, оон соонда ындыг хымысты чаар бүдүрүп үндүрер деп ындыг бодалдар бар бе, кандыг? Ындыг бодал бар. Бар, ийе. Ындыг бодал бар. Чеже хире ындыг белер бар, саар? Мында бар, бар. 80-90-даа бей бар-ла, саар белер. Ам ону бодалыңарны боттандырар дээштиң, бүдүрер дээштиң, бир-ле ындыг хемчеглер ап, азы бир-ле ындыг шимчээшкин кылып тур силер бе? Ындыг шимчээшкиннерни харын ам боданып чоруп тур мен. Ынча болза ам келир чайындан бээр саар чыгыы боор мен. Ол ам аңаа чүү херек силерге? Ындыг тускай ындыг чүвелерге инек ышкаш, ындыг саар инектер ышкаш ферма херек бе азы чүү херек, кажаа? Кажаа ам бо раскол, алааш-ла расколдааш, кулуннарны бир аңгы үскеш-ле. Ол үзер аңгы кажаа херек. Ийе, ийи үстер, ийе. Кулуннар кажаазы база бир аңгы турар. Малды ам колдуунда-ла харын ам ындыг улус-тур бис. Чиш-чаш үезинде харын чиштээр. Маргажактан акша-көпээ херек апаарга, харын ам черле ийи-үштү соккай садар апаар. Ынчалдыр-ла. Колдуу кыс малдарны харын ам саар кылдыр-ла деп оон-на бодап алган чор мен. Бо дамчыдылганы белеткеп турар үевисте Тыва Республиканың Аът федерациязының даргазы Даймир Сарыгларның дыңнатканы-биле алырга, Тес-Хем кожуунда мурнакчы чылгычыларның бирээзи Эрес Захаровка Наадым байырлалы таварыштыр «Тываның алдарлыг чылгычызы» деп хүндүлүг атты тывыскан. Мерген Ондар, Чайхаан Донгак, Айдың Куулар, телекомпания «Тыва 24».